tá cholachanna ó bhí me sem gasú tá cholachanna gólín mar ní sé talúcha minic cinne seach dar a dtíine casa port de fedíle gáil bóidí nó casa pí ggórán agus ar a borta. Tá ceolanain, tá ceolanain ceapan tá ceola muinte Chonamara. Tá mu denis ag tSeanchéibh Spidéil tá stoias cín chaithir blian gríis faoi láthir rébús debí ach stoig be gúil sé cean gan áitechaí isteise le cósta chun na gaiileh ó agus tú gaiile go dúchtú go fada le toceán gúlan agus tantáran an nacht gúil muid unáte pucaíin le an í Chultúir. Gus stoibh ó gúil fún ar an teachtareachta a chur amach freisin gúil troiáin nó go dtigean muid cás na daine tá foilint le cogadh agus le marú agus le drochaide ar fud a domhan. Tá mé seaan seanis le bheith gólín le mo phobal héin an teagus hain smuoine go mórlam agus chuimeach molla ra mé héin agus go acu tá ar mrá. Is ócáid go chulachanna tá sé sír leisce níl ort éonréiteach a dhéanana níl ort ach i chíocht láthir agus do glóra ordú. Ní gáhhaite bheith a chéirseach bín le bheith sa ggóil. Is cuid is gun phobal ar fad é seo. Ag stéise tá an go óg agus ístaíocht le chéile. Tá tradiisiún anú nóraníochta insta cantar tuaiche ar fad ar échaid an gná úrlis bhí ag an ná. Fadal nuair sé gacuneach fiúháin úrlis sé ceolacha a bhacab. Ach I gantar an Spidéil go háirit is dóigh bhfuil tradiisiún córachaíonn seo mar go míoch an bheithríalta a bhna choláiste chuí uile an túair Anthony. Ba bean an mhór cór agus cócheola bhíonn sin agus bhíoh cór chéad a fáirt sa sépal an teas Spidéil beidir nuair a sé sin na tarlú in líon áiteile ar fud Chonamara. Is óráin Síochán iad chuideach go baistí a spéirla, chuideach go batá lein leis na céta blian in ardean go héin, agus be chucín dé go óráin an, be sé a gasa ag daoine áitiúla lug. Tar nuaíon is le blianta fada tá cór chosáirige sa gantar freisin faoi stúr eisling í neachtain agus tegann siad san le chéile chuile de chéadaín agus tá cór ar leithin I giléine freisin faoi stúr féilpó míl. So tá cleachta ag I bobal ar bheith casa le chéile mar aon go bháin. Is mailinn héanará tá seamas ar fud na tír ach tá stoig go bhfuil ceadaine rá go bheith Chonamara tabar a teanúis. Is tá ceol féimhí héana ní leneart danéir. Tá beidir go cinál úcáid nua cóir nó ceolar nó ceola bheith antaí mun seo agus má éiblíonn se ní fána údar nach se aine ríist.